Man skal ned i kælderen og arbejde. Det er ingen god følelse, når man ser de andre gå ud på banen og hele tiden træne. Og nogle gange, når det kommer ind, og det piver, for det har været en dårlig træning eller noget sådan der, så tænker man bare, oh, fucking, jeg skulle vel være der også. Det er noget rigtig skidt, det der, for Erik Johansson ser det ud til. Hans nye korsbånd. Ja. Er vi i gang? Det er vi i gang, ja. Man føler sig lidt alene, eller man skal sige. Man føler som om man går på en vej, som er lige ved siden af motorvejen, der holdet kører. Good luck, boys. One last push, Erik. Ready? Push. Long ones. Jeg ser det her som en periode, der man kan bygge sin krop op fra grunden igen. 1% better every day. Easy work. Jeg savner dem meget, men jeg savner fodbold meget mere. Hvad er det? Er det første træning i dag? It's also a big day for FC Copenhagen. Erik is making his comeback after a cruciate ligament injury. Det er sådan en katsu-træning. Det er for at bygge volym igen i musklen. Den har tabt mig. Du får sådan en mælkesyre, så det er helt sindssygt. Nu skal jeg bare hitta rätt pressure på den. Så det er meget god träning för mig lige nu. Jeg ser det her som en periode, der man kan bygge sin krop op fra grunden igen og liksom, se det som noget positivt i stedet for at se det som min karriere er over, eller hvad man skal sige. Working on. It's getting better, but you know it's slow. Huh? Yeah, it's a slow process. Will take time. Har du været med Simon? Det er nice at komme ud herfra. Jeg har en lille tid tilbage herinde. Ja, men det er meget mælkesyre hernede lige efter træning. Men det er en sådan dejlig følelse, fordi man føler, man arbejder hårdt. Men nu når jeg ikke kan gå på så tung vægt, så det er en god måde at få en god mælkesyre i benene. Så det er virkelig godt lige nu. Det er vigtigt, at jeg gør alle ting rigtigt. Må jeg bede om en hønesalat? Hver dag, når jeg står op, så laver jeg en lille plan for dagen. Det handler om at spise rigtigt, det handler om at sove rigtigt, det handler om at træne rigtigt, og det handler om at have en mental fokus. Jeg prøver hver dag at optimere min krop og gennem mad og sove og træning, og så kommer tilbage som en bedre udgave af mig selv. We did a lot of hamstring strength work yesterday, and then today we just with the needles, just trying to get a bit of tone out of it, a little bit of trigger pointing tension out of it, so that it can function a bit better, and then we can get some more strength out of it again. Det er en mærkelig følelse. Jeg har ikke haft en så slem skade inden, så jeg har ikke været uden for holdet så lang tid, og det er noget helt ny følelse. Man føler sig lidt alene, eller man skal sige. Man føler som om man går på en vej, som er lige ved siden af motorvejen, der holdet kører. Extra 10 kilos on that. Oh, okay. Yeah. Okay.
Good. Let's try to get a bit deeper. Good. Two more. One more. Good. När man är van till att liksom prestera var onsdag, torsdag och söndag, var o hela tiden. Så när man får en sån här skada så försvinner ju den prestationstingen, men så måste man finna sina egen väg till att finna någon game situations liksom, men i sin rehab. Så när man följer att man i starten där så handlade det mer om sträck och böj i knät, så kommer man till positionen när man, oj, nu fick jag den mer längre än vad jag fått tidigare, då följer man sig att man har presterat något, och det är lite den måden man får tänka på när man är i en sån rehabilitering. Jammed in at the end, that's right. Good. Full extension, hold that extension. Good. Working the upper body. Very nice. Two. I'll go for 10 to 12. Three. One. Two. Up. Good. Feeling it? Yeah. Okay, cool. Four. Good. Four. Good. Good. Can you have a banana before you run? Yeah. Okay, let's I'll do that. I'll grab a banana and some protein. Det heter Gröndal Center, men det är, jag ska löpa på en sån Alter G. Det är som ett löpband, tar väck lite av din kroppsvikt så du brukar få så mycket stress på knät. Hej, hej. Hej. Jag tror det är nästan exakt 3 månader i dag. Sen operation faktiskt. Så det är verkligen dejligt att få svettas lite och få löpa lite. Den där anti-gravity är en fantastisk ting för livet för en sån här skada. Att man kan starta och löpa mycket tidigare än vad du kan göra om du går ut på gräs. Long stride, remember? Hold that extension at the end. Basically it allows us to run the athletes in a non-full weight-bearing environment, so they're in a vacuum. And we can adjust how much percent of their weight they absorb or they carry while they're running. You look a lot more relaxed then. And then it also sort of allows us to play around with their stride, their biomechanics, how they're running, and making little adjustments to habits that may have come around during the injury or during the rehabilitation process in the early stages. Let your glutes help you and focus on that knee extension. Yeah. Give it another minute and we'll start pushing that up. Let me know when any fatigue sets in and where it sets in, where you feel it first, okay? That's it. Push off the big toe. Den första gången jag löpte på det var en fantastisk känsla. Att när man inte har löpt i nästan var det nästan 2 månader eller lite mer än 2 månader måske. Så det var en sinnssyk känsla när man kan liksom bevega sig i den där månaden igen. Och det var verkligen fett att uppleva det där. It's a lot more shock for the knee then. On the way forward. Yeah. Okay. All right. Find a happy medium then. The pressure's too. Okay, do you want to reduce the pressure again? Yeah. One last push, Eric. Ready? Long strides. Go. Push. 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 Couple more. Push them out. Det är dåligt nu när man kan pressa sig hårt på den där gravity nu, men lilla förändring i kroppsvikt och sen kan man löpa lite så roligt utanför också samtidigt. Så det är en god mix man kan ha lige nu. Det blir ikke noen stress på knäet över huvudet. Så det är så dejligt följelse att löpa i det här. Good. 1% better every day. 1% better every day. Wish you that big toe. Det är mycket gott mentalt att komma väck lite. Især för mig så har det varit mycket viktigt.